Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi aijjar góbor loi házir ói giyí ziyán mazé cúra-cúruttu Yomonor babotte Amerika beca beci dhoóñr hámla goijjé, íbar riport só, vidiyo só onoráre diyum, sobut só. Yar bade Iranor niukiliyar babotte beci importen vidiyo ar hóbor ókkol asé, sobut hísabe íno diyum. Yar bade Gazar babotte kessú riport ókkol asé, onoráre íno hoiyum. Toi onorá fura cúruttu ziyán riport dekór, yían óilde Yomonor bái. Amerikar torfóttu endilla gorí attór hámla goríbo de, bái, honikka kolfona udda no goré. Onorá só riportor mazé Amerikar torfóttu bóle bái, hámla goijjé de oilor port ziyán asé, mane oilor port bondorgá ziyán asé, illa Yomonor mazé endilla ekkán boro hámla goijjé, ekku hámlar mazé ziyán mazé 38 zonottún baró 8 zon lóti manúic mara giyé. Ekku hámlat Amerikar torfóttu bái Yomonor uore ettór hámla goilló de. Ekku hámlar mazé 38 zon lóti manúic mara giyé bái. Onorá vidiyo dim, hámla íbar vidiyo. Toi bái Amerika endilla gorí ore, endilla Israel style loi ore, endilla zin Yomonor mazé hámla ókkol gorí zar, beci taajub hámla bái, beci taajub hámla ókkol. Ehón Israel dó ettór hámla no gorér, ehón la tui endilla lagi, ehón Gazar mazé bái. Endilla hámla ókkol ehón Amerika cúru goijjé bái. Onorá vidiyo só. Toi bái hámla ze vidiyo dekó, onorá ehón awas nai bái, onorá dekór. Toi bái hámla íba goijjé de onorá kiyót tui endilla oilor portor mazé. Toi bái hámla íba vidiyo zibá dekó onorá yíanor riportor mazé hoódde, hámla íbar mazé bóle bái, ebbe homan mazé zin manúic mara giyé, ín bóle bái, ki hoibar na, worker ókkol. Oilor portor mazé zin tákibo bái, oilor zin ki asé, bondorgá ókkol asé, ín mazé ki zin tákibo, worker ókkol ham gorí táibo de, endilla boro hámla goijjé de bái. 17 zon lóti manúic mara giyé, riport yíanor mazé, kintu Al Jazeera riportor mazé ziyán hoiyé bái, yían óilde sóiyi. Yíano sóiyi, kintu yían loi yían loi ekkán gorí bec kom ódde kiyólla hoilé, 17 zon zin mara giyé hoór bondorgá mazé, aró beca beci gáil óiye, engori riport yíanor mazé lastottu hoiyé. Toi endilla óile Al Jazeerar mazé zin bekkún mara giyé, itará zeto gáil óiye, 17 zon mara giyé, itará riportor mazé bade Al Jazeerattu ziyánot hoiyé, ó bái, onorá cúruttu di yíanor mazé 38 zon. Endilla óile buzá zadde mora zun 17 zon mori bade gáil óiye de unú moijjé, endilla muúntu aró moribar asé manúic. Amerikar hámlar zoriya injur zun beca beci manúic ókkol, dazon manúic ókkol zin injur óiye, ín aró moribar asé muúntu zaiyóre. Endilla óile 38 zonottú aró moribar manúic aró beci. Zun mara giyé ki bái, bekkún worker ókkol, ham gorédde manúic, háibolla óile bát háibolla ham gorédde. Endilla manúicoré mailló de. Amerika sai suti, Amerika hoi fare hon zaga mazé ki asé de yían. Kintu Amerikar ham óilde endilla zin Yomonor hóti gorí fare bizines ókkol asé bái. Sirif Yomonor hóti gorí fare furaibolla sade no. Yomonor hóti gorí fare bizines ókkol zin loi hóti gorí fare faida gorí fare. Buzó né bái? Endilla endilla zinis ókkol sai sai hámla ókkol gorí gorí ki gorédde bái, luksan gorédde. Toi bái, endilla lattat hámla gorar mazé Yomonor beca beci komandar ókkol beca beci mara giyé de asé, onorá yar riportor mazé kessú dahái, kessú dahái no fari, kintu añí muúntu lok fai. Endilla beca beci endilla komandar ókkol, endilla gura gara zin komandar ókkol asé, endilla beca beci mara giyé bái. Ei Amerikar hámla inor zoriya pablik hodún mara giyé, bout pablik ókkol mara giyé. Mutamut Amerika fura furi Israeli style íba loiye Yomonor uore hámla gorédde bái. Amerika loi British loi lattat joint operation gorédde, tará duni decor military sokkuar fighter de loi zaiyóre duni dece ekku fáñti ki gorédde bái, joint operation ókkol gorédde na. Kiyór uore? Yomonor uore. Toi bái, Yomonor uore hámla goijjé de Amerikar torfóttu total ekkán riport aiccé, total mani zeéñtte loti, hoóñtte aró total onorá hoirá riportor mazé bekkún leká asé. Mani zeéñtte loti endilla Folostinor saportor mazé, mani ei Gazar saportor mazé Yomonor torfóttu operation ókkol solar, endilla Amerikar cip ókkolor uore, endilla Israelor cip ókkolor uore. Endilla zeéñtte loti endilla hámla gora cúru goijjé 2023-ot, ei yá loti e foijjonto bóle bái, Amerikar torfóttu 900 motto hámla goijjé Yomonor uore, 900 motto. Amerikaye hámla gore hoilé bái Yomonor uore aró 900 motto hoódde óile, Amerikaye goredde óile hámla bái hottór óibo onorá báfo na. Hottór hámla. Ín óile Biden, ze Biden asé, president accíl, íte goijjé, íte hodún hámla goijjé zana fore. E Donald Trump e bóle bái, ene sirif ek mac ibár bútore yá, endilla 200 bar foijjonto hámla goijjé hoódde. 200 bar. Toi bái, Bidenor thaimot endilla lattar mazé hámla goijjíl, kintu Bidene zin hámla goijjíl, ín óilde bái hom. Ín manúic edin mara no za. Manúic mara no za, kintu hámla goijjíl, endilla thíkana sai sai, thíkana sai sai manúic ókkol mara hom gil bái. Kintu Donald Trump e zin ehón hámla gorar, Donald Trump or torfóttu zin hámla gorar Yomonor uore, mane hámla beci hotornak bái. Beci manúic ókkol mara zar, beci pablik ókkol mara zar. Añí onorá yar age riportor mazé hoiyé de, endilla hodún 2000 naki 50,000 falla manúic fanir tanki giyar uore hámla goron zoriya, fanir facility r uore hámla goron zoriya, edún manúic 50,000 loti manúic fani hái no faredde bái Yomonor mazé. Kiyólla hoilé onorá to hoi fare zaga inot fani nuna. To fanir facility nuna fani mutura gori há de. To inor uore hámla goijjé mane fani hái no fare tará bekkún. Toi bái, añí onorá yá zin hoiyum ín óilde Iranor babote bái, Iranor babote. Toi Iranor nuclear or babote hás gorí bái, aijja beci tura gorí lamba óit fare, kessú lamba óile onorá video hámaká sai asé share gorí bái. Kiyólla hoilé bái, ar Saudi Arabor defense minister zibá asé bái, íbaye hoçé giyé bái, Iranot giyé bái, etolla halot Beci report, añár muúntu beci important report ókkol asé, tóile ahér foijjonto hámaká sai. Tóile onorá muúntu zibá video dekó Donald Trump or báin, ibá beci important video báin. Onorá ibá video añí fúnaiyum ibár abas loi. Tóile báin Donald Trump e video ibár mazé hoódde. Te ziín media ókkol asé fusár goijjé Donald Trump, tóile tuñí ziín hámla bondó goríbolla bóli Israeloré hoiyó, háilla report ot añí onoráre hoiyí, ibá sai. Te ziín hoiyó, íinor babote tuñí ki hoó? Eén hoi moto Donald Trump e hoódde, añí Israeloré hámla nogoittó maná goijjí de no. Bos añí Israeloré kené gorí sofor goríbolla bóli hoiyí de, mani hámla nogoríbolla no, mani kené gorí sofor gor, Iran loi hotá hoi nuclear deal gorí fari dóile, nuclear deal gora beci important, nuclear deal gorí fari dóile, nuclear deal gorí félai dóile, hámla kiyólla gora foredde hoiyóre, ekkená gorí hámla bondó goittó hoiyí de. Eén mani Donald Trump e Iranor hámla bondó nogoittó hoiyé de no. Iranor hámla mani Donald Trump e bondó gor eén hoiyé de no. Mani nuclear mani mun mar ekkán hotá yián beci important gorí luwa foribó, onoráttu buzá zadde. Irane zodi nuclear, Amerikar loi nuclear hotá hoi zodi Amerikaye zendilla hoó endilla zodi nuclear nogoré dói, borabor Iranor hámaká hámla óibo de yián furafuri hotá iín loi buzá zar báin. Ei hotá iín loi onorá video abas loi fúni só, kená gorí. It's gonna be very good for them if they do, and I'd like to see Iran thrive in the future, do fantastically well. Toi báin, añí onoráre yá ziín hoiyúm, íin óilde Saudi Arabor defense minister zibá asé, defense minister íba Iranor mazé giyé de yián onorá só. Íbaré báin beca beci izzot goijjé, onorá eçé zibá dekór, íba óilde IRGC r commander, IRGC. Buijjó né báin, Iranor military best commander. Íba aiccé, íbar torfóttu suagot goijjé, mani izzot goijjé. Onorá só, lal hoor bisái di izzot goijjé, gura president ore, gura dhoóñr president ore izzot goijjé. Hon báin, Saudi Arabor defense minister izzot goijjé, kiyólla hoilé foila bar endilla Saudi Arab loi Iran loi endilla beci cúndor rista bonedde báin, ótolla bóli hoór. Toi báin, iín óilde Amerika Israele feçor mazé bic lagei de endilla mamala ba. Kiyólla hoilé eén thaimor mazé, oinno thaimor mazé sáñt no de, no de. Saudi Arab kintu eén thaimor mazé defense minister de giya Israel, sorry, Iranor mazé zaiyóre mocuwara goron hoilé báin beca beci dhoóñr ki hotá báin. Kintu báin ekkán jinis beci zoruri, yián to ki báin buzá foribó onoráttu. Endilla ziín ki aiyé, baár decóttu president ókkol aile president loi dola óde. Endilla defense minister ókkol aile defense minister loi dola óde báin, buijjó né? Prime minister aile prime minister loi dola óde. Kintu báin, onorá zibá defense giya ze Saudi Arabor defense minister asé báin, íba só onorá Iranor president loi mocuwara goijjé báin. Fura defense minister ókkol ze military ókkol asé, ín loi mocuwara goijjé, yar bade Iranor president loi mocuwara goijjé báin. Yián óilde aró beci Amerika, Israel, hás gorí Europe dec ókkolor fet beci zagói de endilla mocuwara. Toi báin, aró ekkán endilla fet beci zagói de endilla mocuwara, onorá saiba né report, sóbi só agot, sóbi yián só. Dekó né báin, Iranor supreme leader báin, onorá hoi faron onorá Iranor supreme leader zibá asé, íba báin, dhoóñr president loi dola no báin. Iranor supreme leader íba loi dola óiye báin. Endilla ekkán buzá za de Irane furafuri toiyari ókkol gorér. Irane furafuri toiyari ókkol gorér báin. Irane Russia loi mocuwara ókkol goríbolla zibá foreign minister asé, íbaré Russia mazé di feçai diye, lai dekí, so, video mazé. Toi báin, Irane furafuri toiyari gorí Amerika loi kibabe ki gora za, inor juab diya za. Toi báin, onorá báfo de endilla óile, endilla Russia sáñt de óile, endilla óile, endilla Saudi Arab zodi mocuwara goré de óile sáñt de óile ekkán Iran olla dhoóñr faida óibo, en hoiyóre onorá dil bútore kúci aiccé no bái. Añí onorá ekkán yián to arekkán jinis hoi báin, yián beci bútoror hóbor hotá báin, onorá buzí faribá. Iín gorón mani báin ekkán jinis Iranottún, Iranor ziín sorkar ókkol asé, hás gorí Iranor ziín government ókkol asé báin, IRGC ókkol, IRGC government ókkol, mane ziín asé, fous ókkol asé, tarattún ekkán dilor mazé biccác aiccé de, Iranottún nize ba, nizore nize biccác lagedde, Amerika de Israelor, sorry, Amerika de Israelor ziín toiyari asé báin, tara ziín toiyari gorér, iín loiyóre Iranottún furafuri dilor bútore Iranottún dhor foida óiye, mane Iranottún biccác lagedde hámaká hámla goríbo Iranor uore. Ótolla noóile Irane edin, Irane endilla toiyari nogoittó. Irane Amerika Israelor biccác no zar. Amerika Israele ziín ki ókkol goré, toiyari ókkol goré de dekíyore, iín óilde Irane goré de. Noóile Irane nogoittó báin. Etolla ezzon hon furafuri dunúzon full skill or uore, mane honikka ezzon ezzon bilkul fissá zaibar nái. Irane mumikká, Amerikaye mumikká zar, Israele mumikká zar. Etolla báin halot mumikká beci hóraf óibar asé. Toi báin endilla Amerikaye endilla Israel loi mocuwara gorér, endilla Europe dec ókkol loi mocuwara gorér, Iranor uore hámla goríbolla bóli. Toi báin, te Iranottún to hámaká toiyari gora foribó, etolla Irane yó Saudi Arab loi endilla, Arob dec ókkol loi endilla, endilla Russia loi ki gorér, Russia to giyé báin. Hás gorí mumikká Cinar loi mocuwara gorí fare. Hás gorí báin kiyólla Arob dec ókkol loi báin mocuwara gorón beci zoruri. Kiyólla karon báin Arob dec ókkol ziín asé, ín báin last ottu Iranore sírai eri di féla. Iranor hámla goille motto Iranore alok gorí féla. Iranore support no gorí, Iranore support no di, yián lla bóli Iranolla beci gunari boni zagói last ottu zaiyóre. Toi ze báin zibá Iranor foreign minister zibá Russia t giyé bóle báin, íba direct specially beci taajjub hóbor báin, specially supreme leader e nize baade hót diyé de bóle kiyólla Russia r Vladimir Putin ore dibolla bóli, mane Russia r president ore dibolla bóli foreign minister ore supreme leader hót lekí, foreign minister diye hon bái supreme leader ore boi táke dekó diba iya. Hót lekíyore, siçí lekí diyé ibáre, íbaye zaiyóre hári dibo diya, direct Raciar Putinore bola dibo, Putin ziba Raciar president asé ibáre dibo goi diya. Íba ento ehón ze expert ókkol asé tará hoódde, zin Iranor ziba supreme leader asé, íbaye ziyán ziyán mage Raciar torfóttu, Raciaye yían yían hámaka sáñt di zaibo, engori expert ókkole hoór. Kiyólla hoilé, illa Racia íbaye zin Irane zin hoito, illa supreme leader hás gorí Iranor zin president ókkol asé, íine Raciar hotáre beca beci mane bái. Mani, añáttu edin hátiyar lager engori Irane furo sób hátiyar ín dito. Irane zin zin wada ókkol goitto bái, zin zin sáñt ókkol dibo hoito, Irane furo sób íine sáñt di zaito. Etolla buli bái, Racia ziba asé, íbattú zodi honó ekkán jinis mager dóile Irane, hámaka Raciaye sáñt di zaibo. Aró supreme leader nize bade lekíyore hót diyore zodi mager dóile bái, aró ekkán dhoóñr hotá. Supreme leader nize bade hótor mazé honó ekkán jinis mager dóile bái, hámaka, mani Vladimir Putin ziba Raciar president asé, íbaye sáñt di zaibo, engori expert ókkole hoór bái. Toi bái, añí onorare yá zin hoiyum, ín óilde Israelottún hámla goijjé de Gaza mazé ar Lebnanor mazé, ínor report ókkolore hoiyum. Onora fura cúruttu report mazé só, Israelor torfóttu endilla Gaza mazé hámla goijjé Folostinor mazé. E hámlar zoriya ekku hámlar mazé dui zon lóti manúic mara giyé, aró beca beci gáil óiye engori hoiyé hámla goijjé de, air strike goijjé plane lói, baade hámla goijjé de mane Gaza mazé Han Yunis hoiyé ziyán elaka asé, yíanor mazé hámla goijjé bái. Tin loi lattát mazé Amerikar gín Amerika gorí, Israel gín Israel, lattát mazé zulum gorí zar bái. Toi bái, sirif yían no, Israelor torfóttu tin zon maijjé de ín no bái. Onorá to report arekkán asé de yíanor mazé, Israelor torfóttu endilla hámla arek zagat goijjé, ekku hámlar mazé ek familyr manúic 13 zon mara giyé bái. Hámla foila tin zon, yá 13 zon ek familyr manúic. Alok alok hámlar mazé maijjé de bái. Toi endilla lattát mazé bái, e Israelor torfóttu Gaza mazé hámla gorí zar bái. Kintu bái, report yíanor mazé Amerikattu 38 zon manúic maijjé de Yemenor mazé, yíano bái mention goijjé, onora dekór mazé to report mazé. Yían óilde Amerikaye zin Yemenot maijjé yíano hóbor yíano hoiyé de, yíano to hoiyé de. Toi bái, uorttu ziyán hoiyé yían óilde Gaza mazé 13 zon ek familyr manúic Israelor torfóttu hámla gorónor zoriya mari félaiye de Han Yunisor mazé bái. Endilla Israelottu zaga zaga lattát mazé hámla ókkol goré, direct góror uore goijjé de bái hámla yían. Toi bái, beca beci halot hóraf soler Gaza mazé yó. Toi bái, añí onorare yá report zin hoiyum, ín óilde Lebnanor mazé zin hámla goijjé, ínor report bái. Illa Lebnanor mazé Israelor torfóttu lattát hámla ókkol goijjé, onorare report yían ceasefire gorí bade homotto hámla goijjé, onorare detail report yían dim total, ar to report yían sai, aijja hámla goijjé de yían sai. Israelor torfóttu aijja Lebnanor uore hámla goijjé target gorí gorí. Toi bái, ekku hámlar mazé ekzon manúic mara giyé, hámla goijjé de direct ekkán garir uore target gorí hámla goijjé, mani ekkán gari ziyán soli zar, yíanor uore direct sai sai hámla goijjé de bái. Buijjó né? Toi bái, onora report ekkán ziyán dekóra, yían óilde onora hoiyé de total. Israelor torfóttu ei ceasefire gorí baade lóti, mani Lebnanor Hezbollah group lói Israel lói ceasefire goijjé, agreement goijjé, añára ekzon lói ekzon hámla no goijjum, agreement gorí baade lóti endilla óile 2540 bar hámla goijjé. Agreement gorí baade, endilla Israel ziba asé, hondilla munafiki Middle East or mazé Israel Amerika loi cúru goijjé, onora báfo. Agreement gorí baade 2540 motto zodi agreement ore báñgi zodi Lebnanor uore hámla goijjé de óile, toi bái, hon halot soler fán lage Lebnanor mazé onora báfo. Toi endilla gorí hámla goré, kintu Arob dec ókkol asé buzí no fare. E hámla ínor mazé bóle bái, agreement gorí baade 2540 bar hámla goijjé de, ei ínor mazé 190 zon lóti manúic mara giyé, 488 zon lóti manúic gáil óiye bái. Agreement gorí baade, agreement gorí baade e 2740 bar hámla goijjé, hámla ínor mazé 190 zon manúic mara giyé. Toi bái, 485 zon lóti manúic gáil óiye bái. Onorare hotá yián bar bar kiyólla hoitó farim bái. Agreement gorí baade hámla edin goillé diya. Agreement gorí baade. Toi onora báfo, báfo na, Israelor agreement hondilla agreement bái, asó na. Toi ei Israele Gazar mazé Hamas loi agreement goillé bái hondilla goré, onora báfo na, endilla goré diya, hámla gorí gorí táke lattár mazé. Bái, buijjó fura Middle East or mazé zin bái, Folostin, Israel, Gazar mazé zin halot soler bekkín in Amerikar zoriya bái, Amerikar de Israele goré din bekkín in ham, tará duni dec. Toi bái, arekkán beci hotornak sóbi bái, onora ziyán dekór hátiyar bái, e hátiyar in beci hotora bái, beci hotora. Endilla hátiyar ókkol zin asé bóle bái na, zin hátiyar in loi bái, zin ki ókkol gat ókkol asé, zin masal Iranor mazé zin, zedin misail ókkol asé, endilla nuclear ókkol asé, bekkín óile meçir bútore bái, onora to hoi faro. Inor hámla goríbolla bóle, inor uore hámla goríbolla Amerikar torfóttu e hátiyar in onora zin dekór, in óile meçir bútore, bout hoddur bútore góli bade fori de bái. E misail in Israelor zedún diya fore, mani Iran hágagura Middle East or mazé hámla goríbolla bóle zedún zorur lage Iranor hámla goríbolla, edún bekkún Israelot foóñsai diye engori bái, report or mazé lok fai. E misail in direct, e misail in, onora zin dekór in. Toi bái, beci halot hóraf óibar asé mumkin, zaire Iran loi hás gorí nuclear deal no dóile bái. Toi bái, aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi bái, aijjar video uga lamba óiye, asole lamba. Añí yó beca beci report ókkol hoiyóre lamba goijjí de báin. Buzí farfán onorá bekkín miyaiyóre hoiyí dibo. Tobe noóile kessú entu Iranor gín goli zagói, noóile entu Yomonor gín goli zagói, noóile Gaza, noóile na kessú kessú goli zagói. Tóile aijja bekkín fottí zagattú tura tura gorí onoráre hoi faijjé, tóile ekká deri laiggé. Tobe onorá video gán share gorí support gorí hámaká zaiba. Tobe aijjar hóbor óilde eddúr.